Emang lu kagak kasihan sama gua? Ya apa ya, gua ngeliat muka lu kesian. Lu ngomong apa sih sama gua? Gua kan gua udah mimpi. Terus ngapain nih gua nih aja lu punya duit? Duit sih gua kagak ada, Pel. Mungkin gua bisa ngasih solusi ke lu nih. Ya gua buat bayar utang ini. Bagi gua duit apa? Lagian sih lu nganggur-nganggur pakai acara ngutang lagi. Gua yang kerja aja ribet kadang-kadang kalau ngutang. Ada punya solusi? Ada gua solusinya. Siapa nih? Ya. Gua belum ngomong udah sedih sih. Iya. Geli. Hah? Geli. Kata gua beli itu. Aduh. Sedih amat lu. Solusi gua penginjek kaki gua. Buset, gua kira mah bantalan triplek. Bukan, bantal singkong. Udah, lu begitu aja. Lu praktekin aja apa yang tadi gua ngomongin mulai dari sekarang. Jadi kalian ya udah lu praktekin aja ya. Kayak gitu deh. Gua jamin deh solusi lu bakalan keluar. Utang lu bakalan terbayar. Oh gitu. Oke, bebas merdeka utang lu. Merdeka ya. Merdeka. Masih aja ya. Iya, solusinya. Oke. Ya, suruh datang tuh. Sur, keren amat lo. Ya, lu kemana aja lu? Itu nomornya si itu. Tidur. Bilang aja lo, mau pada minjem duit kali. Sur, dia lagi dikejar-kejar tuh. Nolong kali lu ya. Kagak. Sembarangin. Sembarangan, lu juga salah kalau ngomong lu, makanya gimana orang percaya sama lu, ngomong belepetan sih lu. Maksud gua begitu, Jo. Gua ngomong sama dia. Ya lu pengen tau gua aja iya. Gimana? Enggak, ini masalahnya gua mau setoran duit ke bos gua. Nolongin lu tuh. Dia dianterin. Ya udah dah, kalau emang lu mau nganterin mah. Daripada lu capek. Iya Sur, mumpung ada temen yang baik lu, udah sini aja kapan lagi lu lagi temen gua mau nganterin. Beneran nih ya? Ya lu anterin nih. Masa menurut muka gua begitu tampang alim. Iya. Ya udah dah kalau emang lu mau nganterin mah. Pasti nyampe. Ya udah nih lu anterin ya. Ini kirimin alamat aja. Gua tunggu di sini. Ya. Gua anterin sini. Ya udah nih. Setoran lu. Oh, anterin tuh. Berapa duit tuh tadi gua lupa, gua belum hitung tuh. Berapa tuh? 200 nih ya. Ya udah ya. Setorin ke kantor. Ya udah, oke. Gua tunggu di sini ya. Ya. Ya udah. Gua story nih. Ya, gua story. Iya, lu kalau disuruh teman juga mesti cengli lah, jujur ya enggak? Iyalah, yang namanya. Lagi temen baik. Ya sudah lu jalan, ribet lu. Udah berobat ya. Kapan rokok dong? Rokok sendirian aja, congek ini mana rokoknya? Oh, rokoknya doang. Sabun. Ini. LE. Oke nih, ambil lah. Oke, Bos. Kasih aja. Minta rokok sama gue ya. Masa. Ya, namanya bos makan tahu sendiri. Gini juga temen gue ya jadi bos ya gak? Siap. Mudah-mudahan ya gak? Oke lah kalau bak-bak di itu. Saja nongol. Wah, ini nih. Dari Pelaro nih. Sini. Sini. Hei, sini enggak lo? Sini enggak? Gua timpa nih. Sini. Sini. Ya, tenang aja, Pak dulu. Tenang aja, ada apa ini? Buset. Pakai dulu, Bos. Bul. Buset. Gimana sih? Aduh, ini yang licin. Yang gede bang. Ah, sampai bener-bener yang gede dewa. Urusannya gimana nih? Tahu nih. Tenang. Boking. Lu punya utang berapa emang? Sih. Jangan gua lupa dah. Jangan jenggot doang, banyakin duit, banyakin. Gua kepang jenggot lu. Ini gue bayar utang dah. Tapi duit orang temen gue ini, temen gue. Gua kagak mau tahu, udah gua kagak mau tahu. Besok aja deh, kasih waktu deh sehari. Udah, buruan. Udah lama banget tuh janji-janji mulu dari kemarin. Di temen gue ini antar Udah lama. Bang, ya udah itu di temen gue, Bang. Minta gue domelin. Kantongin. Ya lagi. Kantongin. Duit gak ada lagi tuh. Ya. Nomelannya gue dah. Balik sana lu. Galak banget jadi orang lagi. Thank you. Thank you. Thank you terusin ya. Apa lagi? Jangan nangis dulu. Nih, gua kasih nih bobon nih. Bom enak nih. Apaan itu? Buset, lu kagak ngeliat nih. Apaan? Biar ketap kalau dipanggil sama bos gua. Tahu lu. Apaan, Bos? Suro kemana Suro? Suro kemana negara bang? Ada. Di mana? Ada. Balik. Balai mana? Balai banyak. No, balai belakang. Oh no. Eh, sama siapa dia? Nangis mulu digedein, kentut gedein. Ini kita kemana ini? Ya suruh. Tadi suruh kan. Oke, cabut. Ya. Waduh, berabe ini urusan gimana nih ya? Kagak enak juga gue sama temen gue. Aduh, gimana urusannya? Pusing kepala gue jadinya dah. Gimana nih gue kesana salah, ini salah. Aduh, berabe urusan gue berabe pecah kalau gue begini udah. Aduh. Ada kali 5 menit di sini kita nungguin, nggak muncul-muncul tuh temen lu. Yo, parah juga tompel ya. Lu ngomongin dulu. Iya bos. Bos, halo bos. Halo mulu. Lu pacaran kemana aja? Aduh. Sekarang bersihin dulu. Ya. Rokok masih. Itu emang rokok bisa ke mata itu hebat amat. Tahu juga bingung nih lu. Bangun hidup, tau. Geser. Ini di bos lu. Tolong agak jauh. Lah, bos sendalnya ya. Iyalah. Aduh. Pelan apa? Aduh. Makasih. Nih anak buah yang begini. Agak jauh. Jaga jarak. Kayak social distancing, bos. Kalau nggak bisa ngomong bahasa Inggris, tolong ya. Jangan ngomong bahasa Inggris. Tolong. Saya paling nggak suka. Kuping saya suka culean. Aduh. Kok big bosnya kurus, anak buahnya gemuk sih. Ini ngomong-ngomong, bos nggak dikasih rokok. Aduh, aus nih bos nih. Ngomong-ngomong, rokok nggak ditawarin. Aus, bos. Bos, rokok bos. Kagak doyan gua. Wih, mantap. Itu air kapal itu di main rumah ibu. Nah, bosnya bos ada di sini. Nggak tahu subuh. Lah, bodo amat gua aus. Lah, ini ngomong-ngomong restoran mana? Bukan lu aja dari tompel makanya itu ya. Bos, duit kita titipin ke si tompel, bos. Nggak beres lagi aja ini urusan. Coba ceritain tuh. Ini mau gimana? Tadi gua ketemu si tompel. Si tompel tuh punya utang nih sama nih bos. Waduh. Wah, jangan-jangan duit gua kali ya. Bisa jadi itu. Waduh. Jangan duit kita itu. Gimana urusan ntar nih? Waduh. Ya, lah, masih ada lagi, aduh, mana ya? Orang masih ada lagi. Pel, siapa cini, Pel? Hei, itu ngomong-ngomong yang tadi gua suruh lu nganterin uang ke bos gua, gimana itu? Itu dia, gua lagi jalan tadi. Terus? Bro, ketemu sama utang gua yang lagiin. Kasih, Pel. Iya, mau nggak mau gua digalakin sama dia. Orangnya mana? Ini dia berdua tuh. Lah ini mah bos gua. Lu punya utang ke dia? Iya. Nah, sama Jo. Allah dong ini. Sikat. Dia punya utang udah lama sama bos. Buset. Mau nggak? Janji-janji mulu. Itu berapa bulan? Udah ada 2 bulan. Dicariin nggak pernah nongol. Wah, ini gimana jadi urusan Pel? Tahu nih, gua jadi bingung juga. Ini nggak ruwet. Ada lu mau ambil aja dah gua dah. Nah, kita apa ini? Sini lu, terserah bos aja lah. Sini, hei, sini. Sini. Hati. Makanya, Pe, kalau dikasih curan itu dianterin. Lu gua suruh kerjain malah nggak caplak aja. Kerjain. Ya siapa? Kerjain dia. Aduh, ini ada apa ini berisik-berisik ini? PRT, ini PRT biasa nih masalah utang piutang PRT. Jadi begini nih PRT nih, ya, jelasin. Si Tompel saya suruh nganterin duit ke bos saya. Oh, terus? Nggak tahu-taunya si Tompel punya hutang ke bos saya 2 bulan. Oh, bener itu? Nggak beres ini. Waduh, ini gimana ente? Urusannya? Bayar. Cuma lama. Oh, makanya kita jaga tadi sama anak buah saya. Gitu. Belum saya meeting tadi. Ini ente berdua sama ente bertiga urusannya apa? Gimana usaha apa gimana masalah utang nih? Ente. Dia utangnya lama sama kita. Oh. Gitu. Gua kasih pelajaran. Kalau masalah utang piutang itu ya urusan ente aja dah. Iya sih, gimana baiknya gitu kan? Ini kita juga nggak enak sama PRT mengganggu begitu. Ini anak buah saya untung belum turun tangan nih, belum dicetain sama Dot no. Ya. Masalah utang mah ente remukin aja, didamain. Siapa? Jadi mukanya udah bengok begitu tuh. Maaf Pak RT, ganggu Pak RT ya. Ya nggak apa-apa. Ya masalah saya juga ada urusan lagi nih. Ya. Ya, kasih, Pak. Ya, Pak. Ini biasa kasih pelajaran Pak RT. Tolong kasih empeng tuh. Kasih empeng. Kasih empeng. Diam lu. Kerja. Diam pakai. Nih orang kayak dia mau digimanain nih si Tompel kayak gini. Iya, terserah si bos aja deh bos. Kita orang udah dikecewain, kita udah nolongin dia. Lah iyalah. Kayaknya kudu dipermak abis nih. Lepis kali permak. Apa kayak terserah lu tuh, permak abis yang penting dia sampai mewek aja gue. Ini bodyguard tuh ngapain berdiri aja? Bergeraknya apa? Tangan kiri gua, nanti dia ngacak-ngacak awalan lu. Dia ngacak-ngacak. Gua kalau ngacak-ngacak orang ini nanggung, bos. Udah tanggung jangan banyak ngomong, acak-acak. Buka bajunya. Buka baju tolong, biar perlu tompel coba deh. Nggak tega lu aja bang juga temennya. Sama gua juga. Iya nggak tega. Tiga. Bos lu aja. Iya, lu aja gua nggak tega gua. Gimana sih? Sorry bos, sorry bos, gua nggak tegaan bos. Woi, kok gue yang dorong-dorong lu? Jum. Buka. Kudu bos aja yang turun tangan. Buka. Ya. Oh, ayang ini mah kali. Udah tinggalin. Tolong, bos mau turun. Woi. Bos. Oh iya. Sendal gua. Lama lu tuh.